Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığım oyuncak çantasıyla yeni şeyler yapacağız. Burada 16 parça olduğu yazıyor. İçinde bunlar var. Legolarını çıkartıp çekişmiyoruz. Ve Legolarını çıkarıyoruz. Siz de görün ne yaptığını. Buraya da böyle çekicimizi çıkarıyoruz. Hep çekiş lazım. Değişik bir şey yapıyorum. Öylesine bir şeyler yapıyorum. Ve drone gibi bir şey yaptım. Böyle bir şey çıktı. Laleden çıkan bir şey. Ay. Böyle bunu koyalım. Şimdi bunu parçalasak düşünüyorum. Bunu parçalamamız gibi. Böyle parçalıyoruz. Parçaladıktan sonra da böyle testere.
Arkadaşlar bunun içinde tamir kutusu işte bu. Tamir kutusu, matkap, pense, cetvel, çekiç, tornavida, İngiliz anahtarı, testere, lokma anahtar, vidalar, somunlar diye bir şey. Böyle eğer cetvel ne diye soruyorsanız işte cetvel bu. Bunun içinde Lego yok aslında. Lego'yu ben koydum. Ya da siz başka bir şey koyabilirsiniz. İşte üstü de böyle. Normal bir şey yani. İçini de göstereyim. Gördüğünüz gibi içi de böyle. Yani videomuzu burada sonlandırıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki video için sizden yorumlar ve like'ları bekliyorum. Bay bay.